Нӕуӕг анзмӕ берӕ нӕбал ес. Нӕ республики театртӕ цӕттӕ кӕнунцӕ сӕрмагонд премьеритӕ. Ӕма кӕд хестӕр адӕни зӕрдӕ балхӕнун нуртӕкки уотӕ ӕнцон нӕбал ӕй, уӕд сувӕллӕнтти ба сувӕллӕнттӕ уӕлдай хъӕбӕрдӕр фӕххезунцӕ ечи бӕрӕгбон. Сувӕллӕнтти театр ба цума ӕхе куд цӕттӕ кӕнуй нӕуӕг анзмӕ ӕма чи равдесӕнцӕ ӕригон театрдзаутӕн, уобӕл нуртӕккӕ ӕрдзорджинан театр «Сабий» аййевадон разамонӕг Галаути Асланбеги хӕццӕ. Асланбег, дӕ изӕр хуарз, ӕгас нӕ уодсо. Кӕй зӕрди хорзӕхтӕ? Ӕрбахъӕртуй мӕмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн ӕтӕккӕ уарзондӕр бӕрӕгбон. Нӕ зонун дӕуӕн куд, фал беретӕн. Радзорай, чи цӕттӕ кӕнтӕ мӕнкъӕй сувӕллӕнттӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ног азы бӕрӕгбон, Ногбоны бӕрӕгбон алкӕмӕн дӕр тынг ахъаззаг у йӕ царды мидӕг, уый тыххӕй ма алчидӕр нӕ сывӕллон уыди ӕмӕ йӕ хъуыды кӕны, цас циндзинӕдтӕ ныхӕста уыцы бӕрӕгбон. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон сабиты театры кусгӕйӕ коллектив дӕр ӕз дӕр цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, цӕмӕй нӕ сабиты, нӕ театрдзауты барӕвдауӕм аргъӕуттӕй, хӕрзиуӕджытӕй ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм Митын Дадайы равдыст дӕр, уӕдӕ аргъау дӕр. Ацы аз равдисдзыстӕм нӕ театрдзаутӕн аргъау «Бабушка Метелица». Цӕудзӕн уырыссаг ӕвзагыл. Уыимӕ та Митын Дада ӕмӕ йӕ кӕстӕры хуызгӕнӕг равдисдзысты сӕхи аивад спектаклы размӕ. Ӕвӕджи нӕуӕг анзи бунтон берӕ сунцӕ нӕ сувӕллӕнттӕ, ӕви уотӕ нӕй? Науганжы фудыр сувӕллӕнттӕ не рбацӕуы театрмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ театр афӕдзы дӕргъы скъолатыл ӕмӕ рӕвдауӕндӕттыл арӕх фӕцӕуы. Ӕмӕ хъаст кӕнын нӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ театрдзаутӕ хъуаг стӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Ног аз бон, Ногбоны бӕрӕгбоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ фӕфылдӕр вӕййынц, уый тыххӕй ӕмӕ аргъаумӕ куыд фенхъӕлмӕ кӕсынц, Ногбон Ногбонмӕ дӕр афтӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сын сӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кӕнӕм. Гъема Хуцауи саразӕд, Асланбег. Нӕуӕг аз нӕма ӕрхъӕрттӕй, фал балӕвӕджы гъӕуй зӕгъун уобӕл, ӕма нуртӕкки чи ес уӕ репертуари, чи ес фӕййинӕн театрдзаутӕн? Нӕ театры абон дӕсмӕ сӕ спектаклы фылдӕр йӕ репертуары. Ӕмӕ сӕ афӕдзы дӕргъы, стӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ ивгӕйӕ сӕ ӕвдисӕм нӕ театрдзаутӕм. Ӕртӕккӕ кусӕм ног спектакльтыл, фӕлӕ ма нӕм иу хорздзинад ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕнӕ ног къуыри хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ сценӕ сӕхгӕнӕм ӕмӕ йӕ сцалцӕг кӕнӕм. Уый тыххӕй ма театр, кӕд театрмӕ йӕ мидӕгӕй базылдысты иу гыццыл, сремонт ӕй кодтой, фӕлӕ уӕддӕр сценӕмӕ сценӕйы фӕрӕзтӕ рагӕй ӕвнӕлд не рцыди. Ӕмӕ иуыл кусӕм, мӕ ног къуыри, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ-ӕртӕ къуыримӕ сӕхгӕндзыстӕм ӕмӕ сценӕ сцалцӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уый руаджы ног спектакльтӕ дӕр фӕзындзысты. Фӕурухдӕр уодзӕй репертуар. Уӕдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фулдӕр о спектакльтӕ сценикон ӕнцӕ ӕви кенджити спектакльтӕ? Ӕнӕ кукольный ке хонӕн? О, бамбӕрстон дӕ. Ис нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фылдӕр куклатимӕ архайынц. Фӕлӕ нӕм ис спектакльтӕ, актертӕ сӕ дӕсныйад сӕхицӕй кӕм ӕвдисынц, афтӕ зӕгъын ис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ дӕр. Стӕй нӕм ис хӕццӕ спектакльтӕ, кӕм драматический актертӕ дӕр архайы, стӕй куклатӕ дӕр. Мӕн раздӕр скодтай, загътай, уӕ сценӕ рӕстӕгмӕ нихкӕнджынайтӕ. Ечи рӕстӕгмӕ уӕмӕ уӕ зӕрди нӕййес гъӕутӕмӕ фӕлласун спектакльтӕ? Ацы къуыри мах ӕрзылдыстӕм Рахизгӕрон районыл. Беслӕны уыдыстӕм, уыдыстӕм Хуымӕллӕджы, уыдыстӕм иннӕ хъӕуты Рахизгӕрон фарс. Уӕдӕ Кировы районмӕ дӕр хъавӕм ныууайын, стӕй ма нӕ фӕнды ацы аз ӕнӕмӕнг Дигорайы ног клуб бабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй уым дӕр равдисӕм сывӕллӕттӕн спектакль. Уыцы куыст нӕм цӕуы парти «Единая Россия» хъӕппӕрисӕй. Уый тыххӕй ма уыдон дӕр нӕм фӕкастысты ӕмӕ сӕ зӕрдыйы мах махимӕ иумӕйагӕй сывӕллӕтты барӕвдауын ног азы размӕ. Уыимӕ та ног азы, ногбоны спектакльтӕ ӕвдисдзыстӕм телевизормӕ кӕсджытӕн ӕй фехъусын кӕнӕм, уый дӕр ацы аз ӕвдисдзыстӕм Дворец Электроны. Уый тыххӕй ма нӕ сценӕ уӕдмӕ не сцӕттӕ уыдзӕн, ӕмӕ кӕй зӕрды йӕ кӕстӕртӕ ӕрбакӕнын, уыдон та бафсин хонӕм зӕрдиагӕй. Гъенур гъӕутӕмӕ ку рандӕуотӕ, уӕд сувӕллӕнттӕ цӕмӕдес ӕрбацӕунцӕ. Гъома уотӕ нӕ фӕууй, ӕма чидӕр гъӕумӕ спектакль ӕрбаластайтӕ, адӕм ба не рбацудӕй, сувӕллӕнттӕ не рбацудӕй. Фӕууй уӕхӕн цаутӕ? Ӕви раздӕр бадзубанди кӕнтӕ? Нӕ куыстмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, раздӕр баныхас кӕнӕм. Фӕлӕ фылдӕр кусӕм скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндоны. Сывӕллӕттӕ иумӕйаг кӕм ӕрвитынц сӕ рӕстӕг, ахӕм бынӕтты. Къаддӕр клубты, культурӕйы хӕдзӕртты, галуанты. Фӕлӕ ацы аз нӕ размӕ хӕс сӕвӕрдтой уый тыххӕй ӕмӕ районты, нӕ горӕтты сцалцӕг кодтой ног клубтӕ ӕмӕ сӕм ӕнӕмӕнг ног азӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ бабӕрӕг кӕнӕм алкӕй район дӕр. Уымӕ гӕсгӕ кӕнӕмӕ кӕсуйони беретӕ хезунцӕ, уымӕн ӕма сувӕллӕнттӕ сумах театр берӕ уарзунцӕ, уой зӕгъун гъӕуй. Гъенур хестӕр актертӕ уымӕ е берӕ ӕнзти ка косуй, уӕхӕнттӕ уӕ театри. Ӕригон актертӕ ба уымӕ гъома сувӕллӕнтти ракӕнтӕ сценӕмӕ. Ести спектакльти, ести равдистити. Ахӕм практикӕ нӕм нӕма уыди, фӕлӕ йыл ахъуыды кӕндзыстӕм зӕрдиагӕй. Уымӕ гӕсгӕ цӕмӕдес адтайдӕ, уымӕн ӕма сувӕллӕнттӕ сувӕллӕнтти хуӕздӕр балӕдӕрдзӕнцӕ. Ду куд аивадон разамонӕг, уотӕ фулдӕр дӕ цӕстӕ цӕмӕ дарис? Ома спектакльтӕ вӕргӕй ирон ӕвзагбӕл спектакльтӕ ӕви уруссаг? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕймаг уӕвгӕ, ирон лӕг уӕвгӕ, алчидӕр хъуамӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл фыццаджы фыццаг хъуыды кӕна. Фӕлӕ уавӕртӕ абон сты ӕмӕ нӕ республикӕ у многонационалон кӕй хонынц, ахӕм. Ӕмӕ скъоладзауты ӕмӕ рӕвдауӕндонтӕй сывӕллӕттӕ куы ӕрбаласӕм, уӕд се ппӕт дӕр ирон ӕвзаг нӕ зонынц. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ уый раст бынтон раст нӕ уыдзӕн, спектакльтӕ иронау куы вдисӕм, ӕрмӕст иронау. Ахӕм фадӕттӕ нӕм нӕй, цӕмӕй тӕлмац кӕнӕм уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн абоны бон. Чи зоны, мӕ фидӕн ахӕм фадӕттӕ фӕзындзысты, техникон фадӕттӕ. Фӕлӕ абоны онг нӕ зӕрды ис иуӕй-иу спектакльтӕ ӕвдисын уырыссаг ӕвзагыл дӕр, стӕй ирон ӕвзагыл дӕр. Ӕмӕ миййаг кӕд ахӕм хъуыды уа искӕмӕ, йе скъолатӕм, йе рӕвдауӕндонтӕм, йе кӕстӕрты ныййарджытӕм, ӕмӕ сын бавдисой ирон ӕвзагыл спектакль, уӕд мах цӕттӕ уыдзыстӕм уыцы хъуыддагмӕ. Алли театри репертуари дӕр ес уӕхӕн спектакльтӕ, уӕхӕн равдиститӕ ӕма ӕнзтӕ цӕунцӕ, етӕ ба нӕ зӕронд кӕнунцӕ, адӕн сӕ уарзунцӕ, вдесунцӕ сӕ нӕ. Еуӕхӕн спектакль сумах театри чи ес? Кӕддӕриддӕр ку равдесайтӕ, уӕддӕр имӕ берӕ адӕн ӕрбацӕудзӕй. Нӕ театры сӕ фылдӕр спектакльтӕ ӕвӕрд цыдысты 5-10 азы размӕ. Фӕлӕ сабитӕ куыд рӕзынц, мах нӕ спектакльтӕ дӕр усаг ныхас ахӕм ис консерваци, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ иу-дыууӕ азмӕ сӕ бафснайӕм, стӕй ног фӕлтӕр куы рацӕуы, кӕстӕрты фӕлтӕр, уӕд та сӕ сног кӕнӕм, бакусӕм сын ӕмӕ та сӕ ногӕй ӕвдисын байдайӕм. Мӕ афтӕ зӕгъын, мӕнӕ абон мӕнӕ иу спектакль нӕм ис, мӕ 25 азы хъазын згӕ ахӕм. Отӕ нӕ ес, нӕ? Нӕй, фӕлӕ ӕз уын куы зӕгъын, нӕ репертуар дӕсмӕ сӕ спектаклей фылдӕримӕ сӕ фылдӕр сты алы аз дӕр ӕвӕрӕм ӕппынкъаддӕр цыппар спектаклы, фӕлӕ сӕ фылдӕр сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр ӕвӕрд. Куклати туххӕй ба дӕ бон чи зӕгъунӕй? Рӕстӕг ку цӕугӕ цӕуетӕ ӕвӕджи нӕуӕг домӕнтӕмӕ гӕсгӕ куклатӕ дӕр хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнунцӕ. О куклати уавӕр куд ӕй? Нӕуӕг куклатӕ ести тӕумӕ е нӕуӕг? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ цы спектаклыл кусӕм, цы пьесӕйыл, уыцы спектакль уыдзӕн ӕвӕрд Нарты кадджытӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ абон нӕ нывгӕнджытӕ, нӕ конструктортӕ сарӕзтой диссаджы рӕсугъд куклатӕ. Рагацау ӕй нӕ хъӕр кӕнын, фӕлӕ нӕ сценӕ цалцӕг кӕнын куы фӕуӕм, уӕд райдайдзыстӕм архайын уыцы спектакльмӕ тагъд рӕстӕджы нӕ театрдзаутӕн дӕр фенын кӕндзыстӕм. Ечи куклаты кудӕй бадардтонтӕ уӕхуӕдтӕ кӕнтӕ, нӕ? Уӕхе косгутӕ? Ӕнӕмӕнг. Ма кукла скӕнун зин ӕй, цӕйбӕрцӕ рӕстӕг багъӕуй? Гъенур сӕ схузӕ кодтонцӕ, ма рӕстӕг сӕ цӕйбӕрцӕ гъӕуй, цӕмӕй рацӕттӕ уонцӕ? Уӕлӕй ахӕм нывгӕнӕгтӕ нӕм ис, ӕмӕ хсӕвӕй-бонӕй сӕ куысты вӕййынц. Сӕхи хабӕрттӕм дӕр сӕ нал февдӕлы. Адӕймаг йӕ куыст куы уарза, мӕ дӕсныйадӕм куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ йӕ куыст дӕр аив вӕййы, мӕ адӕмӕн зӕрдӕмӕ цӕугӕ. Ескӕд дӕхе бавзурстай актери роли, ома куклайы чидӕртӕ равдистай дӕхуӕдӕг? Хӕрзчысылӕй. Хӕрзчысылӕй. Иу дыккаг ӕви ӕртыккаг кълас куы ахуыр кодтон, уӕд нӕ скъолайы уыди куклаты театры кружок. Мӕ цалдӕр мӕйы, ӕвӕццӕгӕн, бацархайдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕ дӕ зӕрдӕ алкӕддӕр ечи куклатӕмӕ чидӕр уарзондзийнадӕй кӕд ес схонӕн, кӕд мӕнкъӕйӕй дӕр цудтӕ? Уарзондзийнад мӕм ис аивадмӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ зоныс, ӕз хӕрзӕрӕджы райдыдтон кусын саби, саби, фӕлӕ уымӕй размӕ куыстон иннӕ театрты дӕр, фӕлӕ аивад зӕрдӕйы куы уа, аивад уды куы уа, уӕд куклаты театр уа, адӕмимӕ куы архайа, ӕз мӕнӕ уымӕй размӕ кӕм куыстон, бӕхты театры, уӕлдай ӕвӕццӕгӕн нӕу. Аивад иу у. Мӕйнарӕнтӕ нӕй. Аллирдӕги мӕн гъези бацӕун. Асланбег, дӕхуӕдӕг искодтай уой кой ӕма ӕрӕги райдӕдтай косун. Идарддӕр дӕ зӕрди чи ес? Дарддӕр зӕрдӕй кӕй дӕр загъдау бирӕ фӕндтӕ вӕййы. Зӕрдӕйы фӕндиагмӕ вӕййы ӕндӕр. Фӕлӕ театры стыр традицитӕ ис, мӕ уыдон хъахъхъӕнын хъӕуы. Ис дзы фӕлтӕрджын актертӕ, сӕ цард чи баиу кодта, уыцы куыстимӕ, уыцы аивадимӕ. Ис нӕм ахӕм актертӕ ӕмӕ сӕ фӕллойы чиныджы иу фыст йеддӕмӕ ницы и. Мӕ сыл цӕуы 90 азы, 24 азы. Ахӕм актертӕ нӕм и, мӕ абон дӕр нырма фӕллой кӕнынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уыдон цы традицитӕ ӕрхъуыды кодтой, уыдон хъӕуы хъахъхъӕнынмӕ, сӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕттын хъӕуы, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр базоной бахъахъхъӕнынмӕ. Уыдон кары куы бацӕуой, сӕ фӕстӕ чи рбацӕуа, уыдонӕн дӕр уыцы хорздзинад цӕмӕй ныууадзой. Аивадмӕ гӕсгӕ та, кӕй зӕгъын хъӕуы, ног спектакльтӕ, ног хорздзинӕдтӕ нӕ театрдзаутӕн. Рӕстӕг цӕуы, фарн йемӕ хӕссы ног фӕзынд ног Фӕрӕзнитӕ? Фӕрӕзтӕ. Мӕ уыдонӕй дӕр пайда кӕнын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый тыххӕй ма абон цард тынг цырен цӕуы. Ивынц хабӕрттӕ ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ сӕййафгӕ кӕнӕм. Асланбег, ема дин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй дӕ фӕндтӕ дӕ къохи бафтуйӕнтӕ, ӕвӕджи дӕмӕ берӕ гъудитӕ ес, ема дин сӕ Устур Хуцау исӕнхӕст кӕнӕд. Мах ба нӕ зӕрдӕ дарджинан ӕма цӕмӕдесӕй цӕмӕдесдӕр кӕндзӕй сабий театр. Архайдзысты. Арфӕ дин кӕнун, ке иссирдтай рӕстӕг театрмӕ хӕццӕ. На телевизормӕ ка кастӕй, уони зӕрдитӕбӕл лӕуун кӕнун ачи изӕр нӕ студий уазӕг адтӕй театр «Саби» айвадон разамонӕг Галаути Асланбег. Нур ба рекламой фӕсте бараздӕхджынӕн нӕ студимӕ.